skuru teyo ya guns skuru teyo egosomia abantu nga babechiwe eguni gose babegento gete onde tayo egerete onde tayo oiboire ngati kwa beguni I know musaya why do you want kwe orokwe gun otali gun so nchengo saba abantu ba minto iga abasaya ba minto yaikire enkaki tutakeire gutaboboka tumanye nk'ebintu binde tokora tigokora egento kitache gokoretera shida gochimotu gose kitache koregera uragererigu bono umu MCA na romu MCA na rurwani buga etown bosongo gatiga bugaso igoro akugwani gumogaso aiga na sabanta abange baroche aiga na ase noene serikali ere yani sinyunga ningi kigendrete etown ya songo tebya abantu ba minto ano siase muri abasaye ba minto timo tumeka asenjerembe asokurwania abande asokurwania abamino nganesa uri omonto getagotoma na monto yo gochikurwani tarakura yo monyene no boli ngaki omonto kwari kurwani ngyakogosera gento nke yakogosera ibo no omonyene ngegwachi ko murwani nga maybe nesa uri akwanete monto gete bobe gosenesa uri arrekanete kagopinge gento gete getatakiri gosenesa uri arrekanete kakorete birengereri biyaye bire tabauti bigo difa no murayori bwanje togo support so abasaye tigaturatiga nebintu ebyo toirane twerwanerere omanyenga umurayo obwate intention yengiya na no lyoko gokonya nga maybe chake biashara getega egento kile economical egento kile productive winero musaura okonya yani umurayo ura okonya lakini lyoko gotumanga gendo rwani monto gete omanya gochangwa kane no then that means singo monto yo tabwati niangiya no bogima bwao oino monto tagete kogotumeka rworra bwagotige kogo cyane.